Ini first time Englishtown banjir, oke? Flooding. Nggak apa-apa, kita lewat sini, men. Ini kemarin nggak ada habis airnya dibuang. Iya, sama polisi ditungguin terus ini. Wow, ini banjir pertama kali Englishtown. Makanya rumahnya Felicia kebanjiran tuh. Wow. Leo. Lucu John. Kemana gue ambil itu John? Ngambil gambar John. Wah, ini semua banjir Englishtown. Wow. Wah, itu kayak Niagara, men. Oh, Niagara malah. Niagaranya Englishtown, men. Leo, yo chill lah. Niagaranya Englishtown. Wah, itu kereta mobil nekat itu. Leo, kuat enak yo chill lo. Wah, ini sekarang nekat dah. Niagaranya Englishtown, men. Wow, Englishtown lagi jadi Niagara Falls sekarang. Wow. Wow. Ntar John, kita ambil gambar ini semua John. Ini Johnny proving. John, itu kereta mogok tengah jalan, gila emang dia. Ini mobil nekat. Wow, John. Gila. Wah, ini benar-benar selesai banjir. Englishtown. Banjir. First time. Wow. John, gua videoin John. Harus bantu John. Kita nebeng di kebanjiran. Oke, lihat lain. Ini John. Banjir Englishtown. Salting gua aja. Say. Sama. Orang jelek loh. Gila. 它这个应该是一个闸嘛，应该是打出的嘛，它这个，它有一管线的嘛，啊，它在放的嘛，应该是。 Kemarin nggak ada airnya sama sekali nih John.